Il re di Assirie al menà dongje int di Babilonie, di Cute, di Ave, di Amat, di Sefarvaim, e ju sistemà tes citâts de Samarie, impen dai israelits. A cjaparin paronance de Samarie e si fermarin tes sôs citâts. Cuant che a tacarin a sistemâsi te tiere, no adoravin il Signôr, e lui ur auçà cuintri i leons, che a faserin un maçalizi. I diserin al re di Assirie: La int che tu âs menât dongje par sistemâju tes citâts de Samarie no cognossin la religjon dal Diu de tiere, e lui ur à mandât cuintri i leons, e chei ju fasin fûr, parcè che no cognossin la religjon dal Diu de tiere. Alore il re di Assirie al dè chest ordin: Menait dongje un predi di chei che ju àn partâts prisoneirs di là jù, che si sistemi li e che ur insegni la religjon dal Diu de tiere. Alore al tornà un predi di chei che ju vevin menâts vie prisoneirs de Samarie, e si sistemà a Betel, e chel ju istruì sul mût che a vevin di adorâ il Signôr. Ogni gjernazie si fasè i siei dius e ju metè tai timplis sui çucs che a vevin fat i samaritans. Ogni gjernazie a fasè compagn tes citâts là che a stavin. La int di Babilonie si vevin fat un Sucot-Benot, la int di Cute un Nergal, la int di Amat un Asime, i Avits un Nibcaz e un Tartac, e la int di Sefarvaim a brusavin i lôr canais tal fûc in onôr di Adammelec e di Anammelec, dius di Sefarvaim. A adoravin ancje il Signôr e si sielzevin cjapantju in framieç di lôr i predis dai çucs che a funzionavin par lôr tai templis dai çucs. E adoravin il Signôr e a preavin i lôr dius daûr de religjon des gjernaziis là che a jerin stâts menâts vie. Ancje in dì di vuê al va indenant cu lis usancis di une volte, no adoravin il Signôr e no bacilavin daûr dai siei ordins e des sôs funzions, daûr de leç e dai comants che il Signôr a ju veve ordenât ai fîs di Jacop, che i veve imponût il non di Israel. Il Signôr al veve concludût cun lôr un pat e ur veve dât chest ordin: No adorareis dius forescj, no si butareis in zenoglon devant di lôr, no ur fasareis funzions e no ur ufrisareis sacrificis. Dome al Signôr, che us à fats saltâ fûr de tiere di Egjit cu la grande potence dal siò braç tindût, o vareis di puartâi rispiet, di adorâlu e di fâi sacrificis. O stareis a lis regulis e a lis usancis e a la leç e ai comandaments che us à dât par scrit, par che ju rispietais par simpri, e no adorareis mai dius forescj. No stait a dismenteâ il pat che o ai fat cun vuatris, e no stait a adorâ dius forescj. Veit teme dal Signôr vuestri Diu, e lui us deliberarà das grifis di ducj i vuestris nemîs. Ma lôr no ubidirin e a lerin indevant cu lis lôr usancis di une volte. Sichè duncje cheste int e adoravin il Signôr e a preavin i lôr dius, i lôr fîs e i fîs dai lôr fîs a continuin a fâ ancje in dì di vuê ce che a vevin fat i lôr vons.